Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Poshan Abhiyan employees under the Department of Social Welfare, tai khan laga naam te ra district coordinator khan pra jakali state government ke Poshan Abhiyan employees khan laga 8 moina February 2022 laga moina pra salary napai kena thaka tu hoile release kuri dibole mang kurishe. Poshan Abhiyan employees khan pra koi hisab te department khan pra ekta video conference te Poshan Pakhwada laga travel allowance bi dibo koina assure kurishe koi ase. Hoile bi aji laga din tak itu payment tu napai kena ase koi ase. Aru itu ekla nohoi kena department khan pra salary bi time pra release kuri dibo koina khota pra biswas dilai kena thakishe koi ase. Hoile bi enia koa piche te bi aji la din tak bi department khan pra salary tu release kuri dia nai koi ase. Etia salary release nokura pra employees khan tu hoile bishi dukh samna kuri ase koi ase. Etu te etia tai khan pra 22 July 2022 laga din finance department khan pra notification issue kuri na thaka te tai khan pra yad dilai kena koi ase ki notification te sob government employees khan laga salary tu hoile every month laga first working day te release kuribo koina enia koina thaki ase. Etu pra sob government employees khan ke equally treat kuri kena etu notification follow kuri kena salary tu hoile release kuri dibole enia tai khan pra mang kuri ase koina khobor kura apni khan ke janai di ase. Jammu and Kashmir Poonch district te Wednesday laga din ekta bus Rangkhang te giri kena 11 manu laga mot hoishe koi ase aru 29 manu jokhom hoishe koi ase. Etu hadsa tu hoile Wednesday morning 8 baji te hoishe koi ase aru hadsa hua logote locals, army aru police khan mili kena rescue operation tu kurishe koi ase. 11 jon mot hoi kena thaka te char jon tu maki thakishe koina khobor kurishe. Karbi civil organization khan pra koi ase ki Assam aru Nagaland interstate boundary te aru bi mati chor kure la kam tu hoile shuru hoishe koi ase. Tai khan laga statement te enia koina ase ki Nagaland ami khan laga manu khan pra Toraibari near Nagon Basti, Rangapahar aru Kisaram border outpost mojo te mati khan chor kuri kena ghor khan bonai kena ase koi ase. Etu karne jakali tai khan pra Karbi Anglong laga Deputy Commissioner ke ekta complaint letter likhi kena dishe koi ase. Tai khan laga letter te eneka koina thakishe ki Nagaland manu khan pra tai etu Toraibari area laga jungle khan sob sapha kuri kena ghor khan bonai kena thaki ase koi ase. Aru etu ekla nohoi kena Dimapur pra electric connection anibo karne bi electric post khan bi uthai di kena ase koi ase. Etia rasta khan bi bonai loi kena etu area osor te thaka bosti manu khan ke bi bosti chari kena jai jabole enia dhamkai ase koi ase. Tai khan poila pra etu mati chor kure la mamla opor authority khan ke bi koi kena ahi ase koi ase. Hoile bi etia tak authority side phale pra eku response ahe nai koi ase. Etu pra etia Assam government aru Karbi Anglong Autonomous Council khan pra etu mamla opor tu sawole lage koi ase aru mati chor kurina buhi thaka khan ke khetai dibole lage koina enia tai khan pra koina thaka apni khan ke janai di ase. Ekdam asurit khobor ahi ase ki Bihar Begusarai district te jakali duita manu bike pra highway te ahi kena open fire khushi khushi banduk marishe koi ase. Etu te ekta manu laga mot hoishe aru 10 jon manu jokhom hoishe koi ase. Report hisab te etu accused duijon pra kom se kom 20 to 30 minutes nishina rasta te banduk mari mari kena jaishe koi ase. Aru rasta te dikhe manu khan sob ke banduk maribole koshish kurishe koi ase. Police khan pra koa hisab te etia tak bi tai khan accused ke dhuribole napari kena ase koi ase. Hoile bi police khan pra etu district la borders khan sob bon kuri di kena tai jun ke dhuribole bisari ase koina khobor kura apni khan ke janai di ase. Naga Students Federation, NSF khan pra hodai corruption opor larai kuri kena ahi thaka nishina aru bi tai khan pra department bitor te vacancies khan kiman thaki ase etu janibo karne government laga 64 departments te RTI lagai dishe koi ase. Hoile bi tate NSF khan pra tu hoile ekdam afsos jana ase. Kile koile tai khan pra 64 department te RTI di kena thaka tu khali 40 department khan pra jawab dishe koi ase. Aru jawab pa te bi bishi department bitor te vacancies thaka aru recently advertise kuri na thaka NSSB te vacancies pathai kena thaka tu hoile alag alag ase koi ase. Mane namile koi ase. Etu karne NSF khan pra department khan sob ke board logote cooperate kuribole koi ase aru department bitor te etia tak bi vacancies khan kiman thaki ase etu khan sob loi kena NSSB te fair recruitment kuribo karne pathai dibole koishe koina khobor kura apni ke janai di ase. Assam North Lakhimpur District te tinjun manu pra mili kena 24 year old youth ekjun Vicky koina tai ke morai dia pra jakali Assam Police khan pra etu tinjun ke arrest kurishe koi ase. Police report hisab te etu accused tinjun pra Vicky laga jan lua toh hoile tai pra ekta Christian maiki logote relationship mili kena thaka pra tai ke morai dishe koi ase. Accused khan pra Vicky laga jan lua piche te tai laga body tu hoile ghas te hang kuri kena rakhi kena thakishe koina enia khobor kura apni ke janai di ase. Money laundering laga case te Wednesday laga din Enforcement Directorate khan pra Mumbai laga ekta bullion company te raid kuri kena tai khan laga private locker bitor te pra 91 kg gold aro 152 kg silver, kam se kam 47 crores dam laga recover kuribole parishe koina khobor kurishe. Khobor pai hisab te nutun form kurina thaka Dimasa National Liberation Tribal Armed Groups khan pra September 13 sam 5 baji te Dima Hasao District aru Karbi Anglong te 36 hours karne ban kurishe koi ase. Groups khan pra ki nimte ban tu kurishe etu tu koa nai. Hoilebi sources pa hisab te etu armed groups khan pra Dima Hasao District tu hoile bangai kena duita jaga kuri dibole enia tai khan demand kuri ase koina enia khobor tu paishe. Tate etu ban tu hoile ja kali laga din tak thakishe koi ase. Aru khobor pai hisab te etu ban kura pra sobse dukh samna kura tu hoile students khan thakishe koi ase. Students khan bishi dukh samna kurishe koi ase. Schools te etia exam khan di thaka pra students khan tu hoile 7 to 8 kilometers theng pra berai kena exam tu appear kurishe koina khobor kura apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibo. Thank you.